Happy New Year. I greet all una. Something wey dey really vex me, I say I must talk. I say, why when person go dey do a live show, some one dey go dey for under the comments, poor content, not interesting, irrelevant. Where if some man dey do a live show, e no dey interesting or the content no interest you, you just quietly comot, go do your own wey you know say e dey interesting. Go do your own wey you know say na good content. Me, I over hate unnecessary fault finding. Unnecessary fault finding. Bible talk say fault finder dem na witches. If you are a fault finder, you are not a Christian. Why person go dey do a live show, you dey there, you dey insult the person, the person no know how for do am. You wey you know say you know how for do am, just go do your own quietly, no? Eh? If me I read some person thing, e no make sense for my ear, why I go go dey insult the person? If e no make sense for your ear, e make sense for another person. E no must suit you. Dem no must do am for please you. E no must be na for your taste. If some man dey do a thing for media, you no like am, go create your own page. You no dey pay money for create page. Create your own page and then you do your own as you say you over sabi. Person go post a news for a news organ, you go go dey say na news this. This is no news. Fake, whatsoever, insult the person. You wey you sabi news, you need go create your own news organ, begin post your own news wey you know say na e be the best. Say, abeg, make una stop for dey find fault for people. Una stop for dey find fault for people. If you no like some man e show, comot for there quiet. Dem no force you. You no sign agreement for dey watch the man e show. I hate fault finding. The thing dey over vex me because dem no tie you for that show. If you no fit watch am, comot, no insult the person. No be you give idea, no be you give content. If you know say over no, go do your own. Make the thing stop for this 2021, because I dey very angry for this thing. Make e really stop. Go do your own wey you know say na e dey the best and for your taste. That person dey do e own for your own taste. If e no fine for you, go fine for another man. Una stop this nonsense.